Dokter, ada pasien lagi satu, Dok. Oh iya, silakan suruh masuk. Pasien atas nama Ibu Rizka. Iya, Mbak. Ibu silakan masuk. Swastiastu, Dok. Selamat pagi. Selamat pagi. Silakan duduk. Makasih, Dok. Ya, silakan duduk. Ya, makasih, Suster. Kenapa ini? Adik sakit apa? Adik flu ya? Sudah berapa lama? Kenapa kok maskernya nggak dipakai? Dok, saya sudah flu, Dok. Hidung saya mampet, masa disuruh pakai masker lagi? Kan saya nggak bisa nafas, Dok. Dek, flu itu salah satu penyakit yang menular. Penularannya itu bisa lewat udara. Penggunaan masker salah satu pencegahan penyakit flu. Apalagi sekarang panas-panasnya berita tentang COVID-19. Itu yang terpenting penggunaan dari masker ini. Dok, saya cuma punya masker satu, Dok. Kalau nyari masker kan susah, Dok. Kalau saya cuci maskernya, robek, Dok. Adik, masker yang dipakai oleh adik ini adalah masker medis yang hanya digunakan oleh tim medis, para medis, atau dokter. Jadi kalau untuk adik ini cukup menggunakan masker ya, terbuat dari kain. Syaratnya masker itu terbuat dari kain yang 2 lapis. Baru itu, setidaknya masker kain yang 2 lapis itu telah menjaga adik terhindar dari penularan COVID-19. Kalau masker medis ini bisa dicuci juga kan, Dok? Masker ini sekali pakai hanya 8 jam bisa digunakan. Setelah itu dibuang. Kok malah mau dicuci? Ya tidak bisa. Karena masker ini kalau dicuci pori-porinya akan besar. Weh, di mana? Lagi mesin begini, Dok. Aduh. Tisunya jangan dimasukkan ke sapu lagi, habis pakai itu tadi, kena ingus. Suster, Ya, Dok. tolong suster, itu dibuang tisunya, ayo ke tempat sampah. Suster, tolong ambilkan sabun dan suruh cuci tangan. Baik, Dok. Ibu, tisunya yang sudah dipakai di mana? Ya, Ibu bisa buang tisunya di tempat sampah warna kuning. Oh, dibuang ya? Ya, dibuang. Itu sekali pakai, Ibu. Diinjak, Ibu injak tempat sampahnya. Nah, selanjutnya Ibu bisa cuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir. Oh, oke. Om Swastiastu, selamat pagi keluarga sehat Bali Med. Kenalkan, nama saya Mela, saya dari tim PPI Rumah Sakit Umum Bali Med Negara. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi informasi tentang cara mencuci tangan dan etika batuk. Adapun 2 cara mencuci tangan yang sudah diprosedurkan oleh WHO. Yang pertama, mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air mengalir dilakukan selama 40-60 detik. Kedua, mencuci tangan dengan menggunakan cairan berbasis alkohol dilakukan selama 20-30 detik. Yang perlu diperhatikan pada saat mencuci tangan, pastikan Anda tidak menggunakan aksesoris tangan seperti arloji, gelang, dan cincin. Yang pertama, basahi tangan dengan menggunakan air. Ambil sabun, ratakan dengan kedua telapak tangan dengan arah memutar, dimulai dari jari kelingking ke arah ibu jari, dilakukan sebanyak 8 kali. Kedua, usap dan gosok punggung tangan secara bergantian sebanyak 8 kali.
sebanyak 8 kali. Yang keempat, jari-jari sisi dalam dari kedua telapak tangan saling mengunci digosokkan sebanyak 8 kali. Yang kelima, gosok ibu jari tangan kiri dalam genggaman tangan kanan dilakukan sebanyak 8 kali. Keenam, gosok ujung-ujung jari tangan kanan dalam telapak tangan kiri dilakukan sebanyak 8 kali dan sebaliknya. Selanjutnya, bilas tangan Anda dengan menggunakan air mengalir. Keringkan dengan menggunakan tisu. Tutup keran dengan menggunakan tisu dan segera buang ke tempat sampah. Sekarang tangan Anda sudah bersih. Dek, bersin dan batu itu ada etikanya. Semisal adik tidak membawa tisu atau sapu tangan, boleh menggunakan sisi dalam siku untuk menutupi hidung dan mulut. Begini caranya. Ya, paham ya? Begitu caranya. Ngomong-ngomong, pakai dulu dong maskernya. Bersin akan terjadi pelepasan virus dan kuman yang berasal dari saluran pernapasan baik melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh yang dapat menularkan kepada orang lain. Mari kita sama-sama cegah penularan penyakit dengan melaksanakan etika batuk dan bersin yang benar sebagai berikut. Tutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu atau sapu tangan. Apabila tidak ada tisu, bisa mempergunakan lengan dalam baju Anda. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Sudah. Ya, ini namanya baru adik pinter kalau begini ya. Ya. Lah dok, terus di luar tadi saya lihat di kursi itu kok ada tanda silangnya dok ya? Itu artinya apa ya dok? Jadi kami pun di rumah sakit memperlakukan physical distancing. Kepada siapa saja yang berada di rumah sakit ini kita harus jaga jarak. Iya. Karena penularan salah satu COVID-19 pencegahannya adalah physical distancing, sering cuci tangan, dan penggunaan masker. Itu yang paling penting. Nah, sudah jelas kan? Sampai lupa saya. Suster, Ya dok. tolong ini diperiksa ya tensinya. Ibu, sini bu, saya tensi dulu. Mau